Tere, mina olen Hiivi Rosenvald. Mina olen Aavo Rosenvald. Me asume praegu meie armastatud kirjaniku Oskar Lutsu elutoas. See on tema viimane kodu, mis valmis alles 1936. Arnold Matteuse projekti järgi ehitati see valmis ja just vahetult enne oma 50. sünnipäeva võis Oskar Luts oma perega siia sisse kolida. Siin on ta kirjutanud oma viimased teosed ja selles majas on ta ka läinud manala teele. Pärast kirjaniku surma püüdis Lesk Valentina mingi aeg näidata ekspositsiooni inimestele. Ta pani pilte seinale ja võttis külalisi vastu, kuid see käis talle üle jõu. Ja niimoodi siis 1962 otsustas Tartu linna täitev komitee moodustada Oskar Lutsu maja muuseumi Tartu linnamuuseumi filiaalina. Praegu me oleme Haru muuseum. Esimene püsinäitus koostati vabatahtlike poolt ja seda tööd juhtis Hilda Nigul. 1964. aasta 22. märtsis avati muuseum. Tänavu möödub sellest 55 aastat. Selle aja jooksul on muuseumis vahetunud 5 püsinäitust ja tööd on juhtinud kokku 6 teadustöötajat. Alustas tööd siin 1965. aastal kirjandusteadlane Erik Teder. Selle järel jätkas hilisem kauaaegne Tartu linnamuuseumi direktor Heidi Pullerits. Aavo Rosenvald tuli kohe ülikoolist ja alustas tööd 1979. aastal. Minul oli õnn töötada muuseumis teadurina just sel ajal, kui oli saabumas meie rahvuslik ärkamine. Ja mäletan, et üritustel, mis enne ärkamise aega tegime, oli õhus juba too ootus, et midagi hakkab Eestis muutuma. 1988 näituse puhul arvujad 50 saime peegeldada just seda, mis oli esimese iseseisvuse ajal meie kultuuris tähtis. Samal 1988. aastal käis meil kahel korral külas Hando Runnel, rääkimas selliseid sõnu, mis tol ajal tundusid uskumatutena, et võib niisuguse asju välja öelda, sest teda oli kuulemas mitte täissaal, vaid rohkem rahvast. 1989. aastal tegime näituse Eesti Piibel 250, mida siis sai juba teha. See oli ka suur avastus Eesti inimestele. 1990 oli meil näitus Harri Aamer, tema pärand ja tema ise. Ja need näitused olid tõesti rahvarohked ja näitused ja kirjandusõhtud ja peegeldasid tolleaegset õhustiku, kus me tõesti avastasime uuesti ise ennast. Kõige tähtsam sündmus sel ajal oli kirjaniku 100. sünni aastapäev, mille puhul korraldasime teaduskonverentsi. Ja selle konverentsi ja kogu selle päeva käigus sai selgeks Eesti kirjandusteadlastele, kui sügav kirjanik on ikkagi Oskar Luts. Varasemal perioodil ei olnud mõistetud Lutsu teoste sügavamaid kihistusi. Nüüd oli see avastamine, mis on jätkunud siia maani. Ja sellel kaunil päeval, kui me jaanuari kuus seda tähistasime, oli väga külm ilm, aga kõikidel üritustel Tartu linnas oli tõesti palju rahvast. See oli juba uue ärkamisaja eellainetus. Pärast Aavo Rosenvaldi alustasin mina siin tööd ja töötasin kuni 2016. aastani. Siis võttis järje üle Anu Seppa, kes töötas siin poolteist aastat. Ja nüüd juhib Oskar Lutsu maja muuseumi Meeli Väljaots. Mina olen Väljaots Meeli
ja töötan siin perekond Rosenvaldi juures Oskar Lutsu majas nüüd küll juba vist kolmandat aastat, sest aeg läheb kiiresti, kuraatorina. Ja kuna sellel aastal on tulemas muuseumi 55. sünnipäev, siis mind on köitnud külaliste raamatud. Kui Oskar siia majja elama kolis, siis kingiti talle 50. juubeliks niisugune külaliste raamat. Ja kui seda külaliste raamatut sirvida, siis me leiame siit palju Eesti kultuuritegelaste, kirjanike, kirikutegelaste, muusikute nimesid. Ja selle raamatu lõpus on siis juba aasta 1964. See on üleminek sellelt muuseumilt, mida Oskar Lutsu abikaasa siin omal käel pidas. Kui me seda külaliste raamatut sirvime, siis ka pärast Oskari surma ju käisid siin lapsed, käisid teised külastajate rühmad. Tookord sai jagada külastajad niimoodi, et olid kultuuritegelased, olid tööstusettevõtetest töölised, olid põllumajandusettevõtetest maatöötajad. Nii et kõik on ilusasti sellesse esimesse külaliste raamatusse dokumenteeritud. Nende aastate jooksul on Oskar Lutsu maja muuseumi eesmärgiks olnud tõsta esile meie armastatud Oskar Lutsu ja tema loomingu kultuurilist väärtust. Ja vaieldamatult on nii kirjanik ise kui tema looming, tema tegelased olnud üheks osaks eestlase identiteedist.